Aji moikhan Mon dina explore kuri ase. Ta purana zamana army camp. Aro aji la video te kon skip kuribo? Etu manu kukur kala. Like aro subscribe kuri. Noile sob manu ke paikina ekta ekta chulai na thuru diya. To sadi bhai buni baba ama khan apni khan kiman jun mola video sa ase. Thank you so much apni khan etu nisnai love, support, mohabbat, pyar ina di thakibi koina apni khan ke koi di ase. Aji to apni khan ke etia news dibole ana hoi. Mola background te dikhi ase etu. Etu NEP la camp thakishe poila zamana te, Likimro Hydro Electrical Project KIIFB under te. Etu moikhan etu explore kuribole ase. Ye sab dekhne ke liye ant tak bante rahe, Kaun Banega Crorepati. To ab chaliye shuru karte hain. Bishi dikha ase. Very, very dikha. Aste jabo lage. Yate aste najale, girile to bishi dikha ase. Manu jinda nahobo. Very dangerous. Acha. Sadian. Etu ase po. Poila zamana te ete NEP camp thakishe to. Kila patlen thakishe to ami khan bi najane. Hoile bi yate to ekdam, sorry, kina aina takhan la life spend ekdam shanti jaga, ekdam sundor jaga te aina spend kore mat. Etu la thik etu la niche te pani bi ase. To sabi apni khan bi. Etu tak bi eta wall khan toh eta bishi rust toh hua nai sabi. Etu ase, poila zamana te NEP la camp toh. Etu location toh Likimro Hydro Electrical Project etu la under te. Etu NEP camp thaka la etu poila time te. Etu aina dikhai di ase. Etu kote ase koile Kiphire district te hobo. To aro etu niche te kuntu pani ja ase. Etu tu kina kobo? Likimro pani ase. To etu la ghor te bi etu next te bi dikhai dibo. Etu ase de. Next building tu. Etu next building tu etu ase. Niche phane bi ase. Moi dikhai dibo. Sabi. Etu ki laga ase kobo? Etu la bottle tu MC ase. Etu ki brand la nam tu? Brand la nam tu ki ase? Etu brand la nam tu ki ase? Celebrate, I mean, Celebrities XXX ase hola. I don't know. Tuhan jane na etu, etu la jane na. Tuhan ekta comment section te koi sabi. Sundur ase etu bottle tu sabi. Ekdam sundur ase. Ekdam no. Etu apni khan bi jane etu tu ki la na. Etu bishi purana ase. Chalo, aro alak khan bi kiba findings khan thakibo na nai. Etu moikhan check kuri sabo. To ab tak aap log bhi last tak bante rahe. Aaj kya milne wale hai? Shayad aaj purana zamana ka treasury mil jaye, bahut acha hoga. Waise kuch priceless wala milne se acha hoga, kyunki hum log bahut bahut acche se maza le raha hai. Hey, etu la jaga danger ase de ekta. Sabi tate ekta pi khan bera ase. Etu aina chak kurina kamurishe hoile khatam. Sabi apni khan bi. Je. Very dangerous. Hey, hey, aro alak khan bi bera ase. Moi aishile thik olai jaise. Diktar hobo. To niche phale jabo. Niche phale jai ka. Etu poila zamana time te etu window khuli dibo. Bishi gorom ase. Khuli dibi. Kena etu. Etu la window ka khuli dibo. Oi, sate. Ahibi na, jak khabo to. Eke logo. Ahibi dei, koina etu. Yate para ena bon kurina, tak kurina fan on kuribo. Aro life tu maza hi maza. Na? Chalo. Tu etu ase, etu moikhan first visit, or second visit, tate ase bi. Tate third visit. Tu aro tate bi ghor bishi jaina ase. Jaina sai sabo. Tu aina punchise, yate ki likhina ase? I don't know, etu moi, etu khan puribo pare nai, moi tu eku puribo napare. PHP1GA. Najane, etu ki matlab ase? Apni khan sa ase koile toh moi ke koi dibi, etu ki ase? Etu sabi, camp khan ekdam sundur sandar jaga, ekdam shanti jaga. Yate kiman manu aina life spend kuri thakibo. Aro kiman jon aina yate biya kam bi kuri thakibo, bhal kam bi kuri thakibo. Apni khan bi jani ase. Kun yate aina bohi jaise. Aina saile bi poila zamana te etu khan la camp ase koina etu bi koi di ase. Jodi sa ase koile. Aro life te etu khan Likimro la naam huni saise koile toh etu ase de. Likimro la etu tui la baba NAP ase koile toh etu share kurina sabole dibi. Tahan la camp bi etu ase. Sabi pura puri etia toh. Hoile bi kile etu sob jaga te bee dikhi ase moi. Sob jaga te bee dikhi ase moi. Kamurile phui khai moikhan. Shayad etu room tu olop important thakibo. Sabi, etia tu grass khan bi ena ulai jise. Etu khan believe nakhaile in case. Sob camp la usor te para ena ki. Sabi. Ena ulai jise. Sai jabo. Sainga. Sainga. Sob jaga te bee ase de. Etu jaga tu shayad bishi danger ase de. Moi alak karne eku danger nalage. Etu bee para aina kamurise koile khatam hi ase. Pura game over hoi dibo. Sundar aur shandar jaga hai. Ekbar toilet jabo de koina yate etu khan de ahi toh. Toilet la jaga. Toilet jabo. Aru etu sabi, etu kha la jinis ekta fruits ase jungle la. In case tu khan najane toh tate bi ase. Sabi. Etu bhal biya thake etu. Apni khan bi sai lobi etu. Fruits la ase. Fruits la ghas. Etu khan khai na etu yate paikhana kurise hola toh. Etu yate paikhana kura toh yate ulai jaise tai. Sabi. Olop etia toh khun laga scent bi gunda nishina ase toh. Ei, dhamali kuri ase. Sabi. Yate sabi, etu bi tahan la kitchen hobo, etu toh obviously. Saba jane ase, olop kala hoina ase na. Kala. Kala etu moi alak wala karne de. Moi koa tu bhal para jani lo, etu kitchen thakibo pare. देखिए, इतना काला काला। ये नंगा पानी बहुत डेंजरस है रे। देखिए, इतना काला काला बना दिया। Etu kitchen thakibo, obviously. Sabi. Sabi ni jani ase etu, sabi. Ghor khan tu pura kala kurina na. Etu kitchen thakibo tahan la. Mess hall khan. Monso bi pakai na khai thakibo, snake monso bi pakai na khai thakibo. Khola sabji bi obviously pakai na khai thakibo. Ha ha, etia tak bi ase tu ei. Etu ki ase? Ha. Air conditioner ase. Sabi, etu khuri rushi khan bi ena pura jaga te ahi ase. Sob jaga te sabi, etu la ghas dikhi ase, etu la fruits la tree. Etu ki bhal ase na biya ase? Biya ase. Aro yate sai lobi ki likhi na ase. Lion Club, House Note 17. Animals pork. Animals pork. I don't know. Moi etu kina discover kurise najane. Animals pork mess. Ayale, animals thakibo, obviously, etu animals. Animals koina likhi na thakibo bole toh, etia sabi. Etu eku nahoi, memes te ahi jabo. Animals pork mess, mess. Thik ase, etu Lion Club khan para etu tate moikhan ke notun represent kuri dina ase etu. Animals pork mess. Jalo. Moi koise na etu kitchen ase. Moikhan kitchen ase. Aya, etu khan tu kina pakai na khaise o, sabi na, hey. Khor bi juli, juli na pakai na khai na ase to, hey. Sabi na. Pura julai dise to. Kina pakai na khaise sabi. Papa, fruits khan tu kina, kina aise sabi. Tai laga roots khan tu. Etu sob fruits khan tu khabole la ase de, jungle la wild fruits. To in case tu khan najanile tu, etu bhal para sai lebi. Etu khan la grandpa, grandmother khan para jane. Hoile bi etu kinaka khor te ena julai dise, moi bi najane. Etu window ase yate bi. Bula zamana time te etu khan yat ase nai o. Khor te kiba, etu khan moikhan remembrance khan kiba likhi bole ase koile toh. Etu khan nishina likhi. Khong, Khong Jang. Khong, Khong Jang. Ki ase? CHING. Khong Chang Ching. Khong Chang Ching koina etu. Sabi ki likhi dina ase. Artist thakibo, obviously. Drawing hodai kura manu khan na. Sabi, art tu bishi bhal para kurina ase etu. Yate window khulina. Oh, sati o! Hey! Aina bakhina jula la khai lubi. Koina yate para bon kuri. Na. To sati bhai, buni baba ama khan, aji la video etu thakise. Aro apni khan jodi khushi pai thakise koile love, mohabbat, pyar dibole napahoribi koina etu bi janai di ase. To next video log pabo, tab tak ke liye bye. He, joldi bhal para malis kuribi. Sala sab ola ola ase. Kile koina namane, bhal para malis kuribi, sala. Joldi, joldi. Sab etia bahar te ola ola ase. Apni khan najane naki, iman busy manu ase ami. Joldi bhal para malis kuri, joldi. Yate, come here. Ahibi na. Yate nohoi, yate, niche, niche, niche. Go to, go to niche. Niche jabi, niche. Are. Yate niche, yate tu najabi na. Etu bishi danger jaga ase to. Don't go there. Bhal para malis kuri, joldi. Do it, do it. Very dangerous.